To nie to. Słuchajcie, 4:38 to jest czas. O, Aleksandra nawet tu się pojawiła, przypadkiem przechodziła z tasiami. Kurde, przyjechał nawet punktualnie. Dawno w ogóle nie jechałem tak długo pociągiem, znaczy długo, 5 godzin. Ale biorąc pod uwagę, że do Wrocławia jechałem zamiast 2, to łącznie 4. Zobaczymy. Także może nadchodzę. Kurwa dużo. Jadymy już 10 minut. Daleko jeszcze? Papa Gdańsk. Super było. Stocznia Gdańska. To tutaj losy Europy się przemieniały. O, a to nowe jakieś. Do stacji Kościska przez stację Wejherową, Dębor, Przyjdzie na tor 5 przy peronie 3. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Uwaga, teraz dokonam zaślubin Śląska z Morzem Anno Domini 26. O Jezu! Bardzo zimno. Ja! No, Jak idzie? nie mam niestety umowy o pracę. Krąg został zatoczony. Uwaga, ciągnę was przez las w Dębkach. Aha. Pojechane. To jest fajne. Co ty to robisz? Ja wam teraz pokażę, co to jest wodowanie Schleswika-Holsteina. O Chrystusie. Zwodowany. Słuchajcie, ryby rybami, to w tych stronach żadna egzotyka, ale uwaga, rosół z czego? Z łososia. Kurwa. Smakuje jak rosół z łososiem, czyli dobry. A to jest rybka. A to jest kaszub. Ależ piękne tu te zachody słońca, moi drodzy. Bajkowe wręcz. Patrzcie, tu jest wąż, tu jest Wejherowo, jakby porównać z takim Szczelinem, czyli małe miasteczko, rynek ma bombonowy. Taka trochę pszczyna.
I stoi Darth Vader. Tuśmy mieli występować i miało być spotkanie autorskie z autorem książki wspieranym przez Bytom, ale niestety obowiązki służbowe uniemożliwiły. Następnym razem. Tak zwany święty Franciszek z AI-a. Wejherowo zamieszkuje 45 520 mieszkańców. Pod względem zaludnienia Porównania do Szczelina, jak widać, są nietrafione. To jest potężna metropolia. Tu kaszubskie fany, tu kaszubsko-fana, tam kaszubskie zrzeszenie, ale nikt nie mówi po kaszubsku. Powiedz coś po kaszubsku. Jo. Kaszubi to są mistrzowie, słuchajcie, marketingu. Język, którego nie używa na ulicy nikt, ale merchu jest pod frób. To jest na opak jak u nas. Nie wiem, to lepiej, gorzej, to już musicie sami rozsądzić. Co tam jest? Grają w tenisa. Słuchajcie, w rynku w Wejherowie toaleta miejska 5 zł. Wola się scedzić w galoty. Ten przedostatni most. Fajnie chłodnie, normalnie. I nie topnieje nic, a powiem szczerze, że jak tam się napój zostawi w lodówce. Świeży łosoś atlantycki, wyłowiony, niech was nie zwiedzie atlantycki. Nazwa jest taka dlatego, że jak ktoś nie wie, no właśnie, no i to jest też poziom edukacji. W Polsce Morze Bałtyckie jest połączone takim bardzo małym przesmykiem z Atlantykiem. Z Atlantydą. I wtedy tak zwane, jest takie pojęcie, nie wiem czy słyszeliście jak chodził pan Strzelczyk, to jest tak zwane z przyłowu. One niektóre przez ten przesmyk się tam śmigają i są wyławiane te atlantyckie dorsze, żeby się nie mieszały z bałtyckimi, nie? Trochę oliwy, o, delikatnie, prawda? Masaż. Typie! Pieprz cytrynowy to jest jedna z najfajniejszych rzeczy. Game changer. Trochę, proszę Państwa, pietruszki z tej strony, ale to nie z tej strony, bo to będziemy obracać. To jest najważniejsza strona, tak? Czyli mocny pieprz. Wiadomo, że sól jest w opakowaniu po Ryłkach z czekoladą. tu gałązka. Tu możemy też takiego miksa dowalić. Citronen, czosnken. Tu, prawda, czosnken jest. Masło prosto z Kaszub, ale jednak z Biedronki. Dajmy element bazylii. Co się wydarzy? Element włoski. Element włoski, że niby tu w Kaszubach, niby ten, ale jednak element bazyliowy. Hops. Hops. I będziemy tutaj na początku. Tu jeszcze, proszę Państwa, nic się nie może zmarnować. Dobra. Szyneczki. Papi, czy tobie nakładać, czy... No, ballasy. A ja biorę niebieski. I tą kulkę rzucamy tam, na przykład. I bierzemy tymi dwoma, rzucamy tam. Jak najbliżej. Liczy się kulka, która jest najbliżej białej. No, teraz pan rzuca. Ach, przepchnąłem jeszcze. Jas. No bo to na piasku się rzuca, to one się nie toczą na piasku, nie? O, i teraz komisyjnie. No zdecydowanie niebieska jest najbliżej. No, z pewnością. Dobra, niech ci będzie. Doszło, a to tak można. Które, ty rzucał fioletowym? No. Niebieski. No. Uwaga, nie ruszamy.
do środka. 62? 61,5. No, Fioletowy. no. 63. No to tu dalej. No, A tu? no. Do środka. Panie, no 52. 53. No. No a to jednak fioletowy zwycięża. Dzisiaj chyba, słuchajcie, najładniejszy dzień. Zachód słońca, a nie widać słońca. Za jakieś 20 minut. Nie ma wiatru, cichutko, przepiękne niebo za mną, po prostu coś wspaniałego. Nie ma ciepło za bardzo, bo jest tak 20 stopni, nie za ciepło, nie za zimno, nie za tłusto, nie za chudo. Można się spotkać z takimi komentarzami w necie coraz częściejszymi, na przykład dlaczego ludzie jeździcie nad polskie morze, jeżeli można na przykład pojechać albo polecieć, nie wiem, do Turcji, gdzieś tam na Kanary, coś tam i mieć to taniej. No, ja mogę tylko za siebie powiedzieć także, bo ja na przykład nie chcę do Turcji, tylko ja chcę nad morze do Dębek. Pięknie, wypoczywam po ciężkim pisaniu książki. Autopromocja, wydawnictwo Dukle z Pieronem przez Bytom. Jedyno taką książkę o Bytomiu. Mam nadzieję, żeście się kupili, bo głupi by nie kupił, pra. Jeśli tu jest tak gorko, to w Śląsku Górnym i Dolnym chyba ludzie się smażą jak pieron. Wolałem jak było 20 i chmury. Tu powstanie pomnik trwalszy niż ze Śpiżu. Robota idzie. Na przykład wiatr albo jak ktoś tutaj coś, piesek przebiegnie, to się tak szybko nie rozwali na przykład. Wiesz o co chodzi? Panie, to trzeba tak. Na spokojnie. Bo mam na godziny płacone. Trwalszy niż ze Śpiżu. Co nie jest szczególną sztuką, bo Spiż już dawno nie istnieje. Ani jednej chmurki na niebie. Tak się nie da żyć. O, człowiek się musi męczyć w tym luksusie. Cóż pozostało robić? 600 km od domu. Czytać sobie o Śląsku, którego nie ma. Myli państwo, nie tylko rybą żyje człowiek. Jajo, szparak i coś tam. Tu szynken, salamen i cius. Patrzcie, tu jeszcze 2 lata temu się szło po prostu ubitej takiej nierównej z dziurami drodze. Teraz elegancko wybrukowane, proszę, droga, chodniki, tu barierki, tu kanał. Jak za dziecka jeździłem na wakacje, na przykład do wujków we Wrocławiu albo pod Bielskiem, bo tam też miałem i mam rodzinę do dzisiaj, to fajne było pojechać, coś nowego zobaczyć, ale wiecie, kiedy był mój ulubiony moment wakacji? Jak już się wracało do domu. Ja już przyjechałem, minął 1 dzień, to ja już potem odliczałem dni, kiedy będę mógł do domu jechać. I to nie o to też chodzi, wiecie, że mnie tam ktoś, nie wiem, bił, albo maltretował, albo mi się tam działo coś złego. Nie, ale jednak w domu to było w domu, nie? Tam byli kumple na placu, tam był komputerek z GTA Vice City. Ja ogólnie lubię swój dom. No nie wiem, takie dziwne zboczenie. Może ktoś z was też ma coś podobnego. A tu kiedyś w tym kanale przez 2-3 lata tu gdzieś w tym miejscu pływał koń na biegunach. Ktoś wciepł konia na biegunach, ale już go nie ma, tak musieli go wyłowić. Ale jest strasznie porośnięte takim tym, no. Jakoś to się tam nazywa, nie? No i godzina jest 18, niebo piękne dalej, słońce no już nie smaży w tym momencie, ale jest dalej bardzo ciepło, jest tak, no
Jak tu już do Dębek przyjeżdżam z Dawidem 6 lat, to taka pogoda rzadko kiedy. To chyba pierwszy raz jest. Nie wiem dokładnie kiedy ten film trafił na YouTube'a i kiedy to oglądacie, ale w tym momencie jak to nagrywam mamy 5 sierpnia. Przez Polskę przewala się fala upałów, a zwłaszcza przez Górny i przez Dolny Śląsk. I jak tam jest na przykład podawali w Opolu 39, to tuśmy mieli tylko 29. Nie? Także to jest ratunek być w tym miejscu, w tym czasie. Może nie tak piękna jak nasze górnośląskie krzyże przydrożne i kapliczki, ale Maryjka, piekło perfekcjonisty. To jest merch wakacyjny. Albo godzina 21:09. To jest teraz moja ulubiona pora. Także rzućmy okiem jak tam miejskie, wieczorne życie w Dębkach. Ale skacze. O. Ale tu ktoś miał łeb do interesu. Pralnia samoobsługowa. Przychodzicie sobie, 25 zł pranie, 20 suszenie. Proszę bardzo, cyk. 3 automaty, 3 suszary. Tu płacimy. I można knurzyć nad morzem potem miesiąc. Znamienne, że bardzo ciężko jest dostać pocztówkę. To już jest znak, że żyjemy w świecie cyfrowym i coś takiego jak pisanie listów i pocztówek jest dla dinozaurów. Czyli dla mnie. Ja uwielbiam ryby. Nie wiem jak wy. Znałem ludzi, którzy na przykład w ogóle nie lubią ryb. I zawsze za mało ich jem w domu. Także tu jest rybiarstwo na pełnej bombie. Jadłem już pstrąga, jadłem dorsza, jadłem łososia, jadłem śledzia, próbowałem chyba halibuta. Teraz tutaj na plaży chillersko spożyję sobie pyszną rybkę maślaną. Tam już czeka makrela. Oczywiście zerówa, bo jestem wielkim przeciwnikiem alkoholi, jak wiadomo. Wow. Różnice kulturowe między Pomorzem a Śląskiem wyłażą na każdym kroku. Na przykład u nas raczej nie ma czegoś takiego jak dżem pomidorowy. O! Przedostatni dzień pobytu nadmorskiego. Wiktuały lokalne zakupione. Dla porównania z naszym krupniolem kaszanka kaszebę zweka, wyrób swojski. Przysmak szefa. Konserwa premium. Mam nadzieję, że nie przysmak z szefa. No i takie tam jeszcze różne napitki, herbaty lokalne. POV sprzątanie. Były zaślubiny z morzem. Dzisiaj, drodzy Państwo, pożegnanie z Bałtykiem. Znaczy pożegnanie, no prawdopodobnie na najbliższy rok, ale pięknie. Dobra, ej, jo właża, nie wiem jak wy. O, ho, ho, ho. Tak,
Ekstra stopy. Teraz ja, w ogóle patologia. Normalnie przyjechali ze Śląska, zamiast spędzać czas, nagrywają. No chyba, że to jest ryba jakaś. Miętus. Cytrynus miętus. Mały rzut oka na ludową sztukę kaszubską. Ale faza. Jakbym złowił taką rybę. Dzisiaj taką łowimy w kanale. To jest skarbnik, bo tu trzymie karbitka. No, To skarby, to jest to są owoce, skarby morza. motyw śląski. Cztery- 429 tysięcy złotych tutaj. I to nie jest Kalifornia. Pół darmo. W Bytomiu za to jakieś 120 metrów wyremontowane w kamienicy zabytkowej. Wybierzcie mądrze. Oto on! Potężny, legendarny, dębczany, drzewiany hop. Zawsze chciałem tu przyjść i go nagrać. Udało się. Fajno ma faja. Tutaj Polana i Kaplica, byłem na mszy w niedzielę. A tutaj Luna Park, także coś dla ducha i coś dla ciała. Yin i yang, ping i pong i coś tam. Na pewno się zastanawiają Państwo, czemu nagle jestem we Wrocławiu. Sam się zastanawiam, ale dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę i kupcie sobie książkę z Pieronem przez Bytom. I przyjedźcie kiedyś do Dębek. I do Wrocławia. Nara. A ja mam dzisiaj urodziny.